In vino verita. De ma petite enfance, j'aime à me souvenir, non pas des biberons ou douceâtres bouillis, mais des magnums de rouge, gros qui tâchent, plus la lit. Des longues soirées d'hiver au chaud dans la cuisine, mon père pour un temps, en congé de l'usine, me tendant l'œil brillant le lourd Jéroboam. Et moi, de mes petites mains, sans aucun état d'âme, je remplissais son verre et ma timbale de baptême, tandis que maman tricotait, sirotant une absinthe. Papa disait de moi, un petit gars plein d'avenir. Quelques années plus tard, à l'université, où j'étudiais philo et autres théories, avec 2-3 copains tout au fond de troquets, de tavernes enfumées en galante compagnie, Côte-du-Rhône, Beaujolais et joyeux Pissedru s'écoulaient en rivière de Réhoboam ventru. Point d'office le dimanche pour louer la Genèse, mais du Saint-Émilion en Mathusalem obèse. Le jour de l'examen, nous n'étions pas très frais pour cause d'overdose de pommard d'Astevinet. Un homme tu seras, fils, dans un an et un jour. Et me voilà parti chez la grande muette. Un beau matin d'octobre pour un drôle de séjour, avec un livre ou deux au fond de la musette. Affecté vers Bordeaux, au milieu des vignobles, de tous les accessoires de la panoplie du soldat, ce ne fut pas le fusil, mais le quart le plus noble, pour épancher ma soif, in vino veritas. Mes perfides ennemis se nommaient Balthazar ou Salmanazar, hautains et fiers de leur nectar. Les années ont passé, les cheveux blanchis. Représentant en vain, j'ai arpenté les salons et y ai rencontré la belle Anastasie sur un stand de Bourgogne lors d'une dégustation. De notre union sont nés Salomon et Melchior, deux solides gaillards, deux futurs vignerons. Ils reçurent en cadeau un Nabucodonosor en guise de baptême, de Châteaubriand. Et la famille émue par ce geste délicat de Pavie-Maquin abonda par souverain et primat. À 65 ans sonnés, il est temps de songer. Au moment où il nous faudra plier les gaules, au matin où pour nous le vin sera tiré, et dire enfin adieu au monde viticole. Et lorsque viendra ce jour, venez, je vous attends, pour sur ma tombe écluser un ultime Melchizedek, d'Angélus velouté ou autre cheval blanc, et non de ce vin de messe qui ne vaut pas un copec. Mais ce n'est pas pour demain, il y en a sous la pédale, et allons fêter Bacchus en de folles bacchanales. Voilà, alors il s'agissait donc, le premier, d'un petit hommage à Georges Brassens, et celui-ci, un petit hommage à Bernard Dimet. Parce que Bernard Dimet était un grand amateur de vin, surtout du Côte-du-Rhône, mais bon. Voilà. Comme en plus aujourd'hui, nous sommes le samedi 9 mars, et que c'est la journée de la poésie, le printemps de la poésie, le printemps des poètes, eh bien, c'était peut-être une bonne occasion de marquer le coup. Allez, ciao, et surtout, banzai.